Tu zingsang hun nuam hong pia i biak Topa Pasian in minthanna pahtawina tang ta hen. Ei pen zan a i gen mah bangin ah, Baptist inntekpite ei kiang pana EBC AG a kipan bawl tuamtuam a inntuan hi in ah, innpite nam hi in ei pen. Tua cianga hun zong hi ngiamngiam a zang a mai-ah kigual phei diudeu in i Tedim labu mah sa ciatciat. Tua zong innpi cianga hih thei ding hi mawk ahi ve. Tua mah banga leitung khuahun luan zui-a hong paite zong delh thei ding hi mawk ahi ve. Tua ciang i vekpi-a Halleluiah thum vei ci photphot ding, khut lamto ziahziah ding. Khat, nih, thum. Halleluiah! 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 Khut beng ziahziah. Ka lai sai tui phum maimai kei uh ci. Nasia mahmah mawk hi. Pasian in ah hong hehpih in ah tuni ciang i Tuiphum pawlpi a diakin i Zogam ah Topa in hong it in ah a munmun ah zong a lianpen pawlpi pian mah in ah kipai thei. Pasian in zong Tuiphum pawlpi pen it cih takin it ahih manin tu tunga i thulu nuntakna cingtak, a dimlet nuntakna, tua hong genkhia pa Jesu in ah tua a cingtak nuntakna a pian theih nadingin bang hiam, bang gen hiam cih leh, keimah in ah tuucing hoihpa ka hi hi ci mawk ahi ve. Tua ahih manin ah tua thu nih, a cingtak a dimlet nuntakna le tuucing hoih i cih bang hiam, kua hiam cih pen gen nuam hi hang. A masa penin hih NKVBA khua khempeuh kong sik zawh nai lohna om kha thei in cin, inntek pawlpite le pidawta tawh ka kisukkhakna thu tawmkhat gen nuam ing. Pidawta ah lungdamna thu ka gen cilcil pen zi sunga crusade i bawl hi in ah, bangzah kum a le lawmte, 2000 le cih khawng ai dia. Bangzah e? 96. A tua manial kithutuak kei leng bang cih ding. Giat a ci le guk a ci, numei le pasal kithutuak kei uh ci. Khat peuhpeuh ci ni. Ka phawk lai bel ganhing nak tam lo mahmah in nitak khat bang hun kizang thei lo dektakin Halleluiah ci leng i kam a khat tang lut lianlian. Pidawta ka phawkna tua la hi ei. Ni khat guangzu mawkin mandat kizang thei lo ahih cianga, pidawta biakinn lian hih zah om pen a awng om lo ahih cianga, a neu penpen biakinn khat kizang kinak gak lua, naupangte bang a sih loh kihampha. Tua zong ka mangngilh theih loh pidawta. Tua ciangin a nih veina khangah biakinnpi ah crusade bawl ding kisam, kinak in lua thu ngen kei. Ahi hangin crusade a cin ding ni lian ciangin ah ka gil na lua kithuak thei lo, ka gil khang toto in golpi bawk. Ka tanau tengin ah hong tutpih zihziah, si dinga hong ki-en hi ta. Pidawta ten la crusade deih lua, vaidawnte bang pai kei. Ka team ten zong paisan ngam lo. Ai ah bangci ka hiam cih leh, pai un. Pasian min tawh a kigelsate pen pai ding. Ka na sih leh vantung ah kimu kik ding. Ka na dam lai leh nong tun ciangun kimu ding ci-in ah ka team teng mawtaw tawh hong pai in ah speaker ding om lo ahih cianga tanau vai-a ka u, kei tunga pa Reverend Cin Za Mung, amah tanau cial in ah tua tawh amau hong pai phei, amau pai khit lian cianga kap kai ve. A kah nei hi lo. Pasian a dia a kigelsa khat pen dawimangpa in ah a kipelhna dia tua natna tawh hong nawngkaisak pen kap kai ve. Vai dangdangte a kap mengmeng thei lo kei a iangin Pasian pulpit ka din ding a kipelh teh kap mawk ka hi ve. Ka lawmteng pai khit cia kei pen khandang mawtaw tawh zato ang kipuak inah tua kum bekbek a thum vei zato lum kai ve, 2006 kum. A thum veinate ka gilgolpi taka bawk aih tak cianga tua pen zingsang sima siamah tenah pikhau hong teh den. Saivok zuak ding cih lai khol lo. Pikhau kiteh den kei zong nuam lo ahi ve. Pikhau kiteh den kei. Tua pen August khawng hi inah October kha teh Sia Thawng Leite, CBC te biakinn san ciangah Zangkong Zomi Bup Crusade kibawl dinga kum khat kigel khin. Hita siavuan tenah na kiat kei leh si ding cih thu hita. Lamka a eimi surgeon a minthang tun Manipur a siavuan a siam pen nih kitel lakah kihi lai ve. Zan deuh ang hoih inah Tamu va kha ing, Doctor Thang Khan Piang. Tua ZCLS meeting Tamu a pai laitak hi inah ka zato ah vuisili a phung hong set. Na siavuanten bang ci hiam ci. U Piang aw, siavuanten pen obstruction hi inah, na ngoi kikhak hi inah i at kei leh a tung le a nuai kizom nawn lo ding, a nuai lam teng muat ding, si ding ci inah ki-at nuam keng. A hang pen October kha teh Zangkong ah ka crusade ding om ahih manin ki-at leng dam man lo ding ka hih ciangin ah ut keng ci pah. Amah zong mi kamsiam het lo hi inah ko kansau mi mah i ci amah zong. Mi inah Sia Do Khup, Sia Do Khup ci a hong ngeksap kei pen lawmpan hong ngek bawl het loin ken pen ki-at nuam nawn lo, Japan ah ka sin kha at khin. At thithe ut nawn lo ci ta ka hih cianga tua Japan ah na sin kha at zenzen, na sin na zel na tuap na kala dinga a kisen den thei ding sa nai maw hong ci ta lawmlawm. Tua hilh cian zong kician sa ngel ing. Tua le ki-at nuam lo hi ta. I Pu Bil in tua ih leh ki-at nuam lo na hih leh an ngawl tui ngawl inah ni 7 na om zo ding hiam? Tua pen ka hih zelzel uh hi inah ngap zaw mai ngei ci pah. Gilgol lua hi ta. Amah khang toto in cina gilpuaksa dam kik bel tawm mahmah mawk ahi ve. Ken pen Jesu pen daisak nuam lo ka hi ve. Tua cianga ka lawm mi tampi tak ten Kawl phungzite nanga sa suk zaw, tua taka pai a hihsak dam set lian a cianpia bebek hong pai hi ta. Ut lo. Ken Jesu pen ka dam nang beka ka biak hi lo hi. Ka sih nanga zong ka biak hi. Dam nop manin milim biate kiangah pai lo ding. Tua sanga si zaw ding. Hi sitset lian. Ut lo. Tua cianga phungzi lam a kingah loh cianga dawimangpan pen a tuamtuam tong zet ahi ve. Kha lam pana zetna khat hong pai leuleu ahi ve. Tua nu tua pa zong cancer hi inah nanga sanga uang zaw hi inah kel khat go in kel sisan kit thei inah tua pa tua nu thu a ngetsak le tu dong dam hi ci kei. Tua zong ut lo. Hi mawk ahi ve. Hebru a lian 9 a neu 12 pan i sim ciangin ah Jesu in bawngsi tuusi kelsite keng loin ama sisan mahmah va kengin leitung siangtho mun hi lo, vantung siangtho munah khatvei bek a lutna tawh tawntunga kimang ding biakna hong piaksak hi ci ahih manin Jesu sisan khekin tua kelsi tuusi lah kitheh kei ning, tua tawh lah thu kingensak kei ning, ut lo. Hi mawk gegai ve. Tua mana tuni khawng a sam nai ve vua. Sia Do Khup i cih pen tua bang hi leuleu. A hunte zong si lel ding hi mawk ahi ve. Hing nuam teta teitei a dawi beteng kiang khawng kitah daidai cih pen numei kizuakte dan hi inah tapidaw dan hi lo ahi ve. Si kitheh lah ut lo. Dawi bete kia khut lamen a phuisam lah ut lo. Ka lawmnu kianga Lai Siangtho tawh kituak lo peuhmah hih lo ding. Hih tegel sem lo a kong sih leh inntek thuzaksak na gen ciangun ko ka pa unah damnop manin lah dawibiate kiangah kithoih kei ning. Damnop manin lah Jesu sisan khekin kelsi tusi khawng kitheh kei ning ci ahih manin tunin a na a sepsakpa kia pai ta hi cinah inntek thuzaksak na gen un cia hoihtaka vaikhak. Topa a lungdam hinteh, tu ciangciang inntek thuzaksak om nai sam kei. Khut lamet khawng mawhna a nak liat lo mahmah hin. Zukhama a pianthak khitte hi khawnga lawzena zukhama a hoi tukpa sanga upa semin, sia semin, dawibiate kianga khutlam a ensakte a mawhna lianzaw hi ve. Vantung tung lo ding sazian lakah om ahi ve khut lametna pen. Khuapi siangtho a lut lo dingte lakah ki. Upa khawngin sia khawngin khutlam peuh ensak cih pen Pasian laihna hin Pasian heh lua. Zukhampa bel kei hi Sia Mung tunga piangthak hi ing a ci aw, kei Sia Kap Hau a ci aw, kei Sia Do Khup hong pai lai hi inah a ci kei hi in amah a Jesu a pawl mahmah hi inah a kidek zo lo bek hi in a Pasian laih lo ahi ve aman. A Pasian laih lo bilbel ahi ve. A etteh pha lo lua bek hi inah ka hi ciangin ka gupna tan kei ning ci lailai hi lai zaw ahi ve. Upa khawng sia khawngin tei sensan in na vang mahmah in a ianga dawi bia khat kia khut va lah khak lian pen milim biakna sunga lut hin a mawhna lian mahmah ahi ve. Tua cianga Pasian tanu tapa tuni ang kikhawmte pen khut lamen ngiat lo ding, aisansak ngiat lo ding, Pasian kiang bek a thu ngen ding. Tua thungetna nangawn pen Lai Siangtho khek a, Jesu sisan khek a, sasi khawng kitheh cih pen zang lo ding. Ei mite in um mahmah in pawlkhat man mawtaw lei inah lungdam kohna ci inah a gangawhte si khawng peuh theh sasauh khawng om mawk ahi. Hai na nam khat ahi ve. Pasian Jesu khasia mahmah ding ahi ve. Tuate na cin loh mana kei si kong piak hi ven maw a ci ding pa i ngaihsut kul ahi ve. Tua cianga lana pianthak mahmah ding, seidei ziahziah ding, tunglam ding bek hi lo, liklam ding hi mawk ahi ve. A ianga Lai Siangtho banga kalsuan dinah paikhial ngei ngiat lo ding. Kei ka lam zawh tun kum 27 phata hai tektek lo, pil tektek hi mawk ahi ve. Mawk peuhmah. Sapeng va pai gospel hi lo. Pianthak ngai hi a metna pen Late 37 a neu 4na ah Topa sungah lungkim in, tua hileh na lungsim deih lam khempeuh hong pia ding hi ci mawk ahi ve. Biakna bek hi lo. Bang dia Sia Do Khup sapeng pai. Amah Messi te team ahih cianga Barcelona. Tua bawlung kuan en nuama pai hi lel ahi ve. A mawk peuhmah. Barcelona tengin khut lam sin uh. Messi phuai pawl bawlung tamahte. Koih sin kei pawl tawmtuak si zum kei ve ua. Barcelona a gum teng khut lam to. Lungdam in a khia uh. Manzu lam hi nuteh tam pha kei hi takah. Pasian nasem khatin bawlung puai a et ngei kei leh pastor hoih suak ngei lo ding cina. Amah team work lo, tua kigual zo thei ngiat lo hina. Pastor hoih a ut leh bawlung suih lim taka en ding. Taku kawng san pian am leh a siam hanga goal kingah thei lun kilel mawk ahi ve. Ei Tuiphum ah zong taku kawng san pastor tam lua i cianga kibuai hi lel ahi ve. Dente a cing zaw lai in hong gen ning. Pastor te zong na vun uh na sahsak un. Amah Barcelona bawlung kuan en dia pai hi lel kai ve. Sapeng ah. Taxi hawlpa sapengte. Europe ten pen Mangpau na thupi sim het lo lel inah. Germany te kiang khawng bangah Mangpau tawh va pau kha leng a heh lai zaw uh hi. Amau pen tua na English te uh bang hi lel hiam a cite kaih cianga. Taxi hawlte khawngin ei theih zah khawng mah na thei in nopna khat nei tua Europe pai pen. Mangpau zat dan khat nop kei mawk ahi ve. Ka taxi awlpa tawh kimeihset inah a tawpna cianga pen Google search pana ka min gelhin Evan Langdo Khup gelo ka cih cianga pen Google te ciaptehsa Langdo Khup tawh kisai a thugenna, a tangthu, a website, a paina khempeuh tua taka kesuk zelzul kei ahih cianga. Tua cianga pen ka laisai hong simmawh nawn lo mawk ahi ve. Mawk peuhmah. Mawk peuhmah. Topa sungah lungkim in, na lungsim deihlam hong pia ding hi. Tuni a hong pai phengphang teng pen Pi Dawtate hih lai munah hun ka zat khak pen ka lungdam mahmah inah Pi Dawtate i ka kizop khakna. Crusade pai nuam lua, pai zo lo, kap ngeungeu. Ahi a tun Topan hong pai kiksak, kei bel pawi hun zat ut khol lo. Tua mana zong kei hun tawh kituak gei a kong tun hi na, ei la kidemdem in a huam thunget khong nai khatkhat kingen mawk in a. Tua pen ka natna tawh kituak lo in kei aw. Om zo lo kai cia pawi hun zat bel ut khol lo kai ve. Ahi a Pi Dawta teng cialna pen bang hang a mang ka hiam cih leh ka khitui a tak keuhkeuhna hi na. Zana ka gen DK deih khang pana deih kik a pian nading a deih kik pen hong kisap liana zong ka zi gim luai cianga ka tanaute in hong giahpih zihziah. A min hong giahpih kei in kei khualzin ding cih lem lo ahih cianga nitak khat zekai kai ve maw. Min i zi giahpih kei in ei a pasal khualzin cih pen hong hi taktak sam lo dan khat cihna. Tua leh ka hun zat hun ding a tun cianga ka lawmnu ka khoi kawma ka khitui pen ke ziahziah mawk. Ka lawmnu in zong pen zingsangte Tahan delh inla mawtaw penpen tawh pai in. Ka na sih leh vantungah kimu ding hiang. Pai in cihna a zing cianga delh to. Pulpit ka kah ding a kipelh liante bel kap kai ve. Pi Dawta ka mangngilh mawhna maw. Tua ciangin ah mangngilh mawhna thumna. A beisa kuma GB lai-a kei khawng a zong pai in a hua thangkai teng a Tuivial lam khawng a va pai in motorcycle tawh accident kilum let laulau. Ka accident masaka pen buan lakhi in a tuk kaih tak cianga tuk lenglang in tua ka lawmpa kiangah man hong zai heuh khang cin tua buan lakhi lel a cia man kizaihsak in ah ka accident na pen hoihtaka mattanten. A nih veina ciangah hua Zozang khuakhung lama uiphuk suang a phok le san a thuah laka a suktai teuteu kim laitak a tanna na lai cia leitang kisatna cycle in hong nen khai cianga tuate bel man hong zai uh ci zo nawn lo. Manlangin hong phong ve, manlangin hong phong ve ci ta, man zai ut nawn lo. Tua tawh Zozang kong khen phei uh leh ka pu tu uh a, i pai lamin lui lian hi cia mai maw ci, lui te nana gol thei lua zang lo lai-ah tai pheiphei in ahi saka i lam ka bom kong suah diu cianga dan mei de bibek nam kei bang thu bang lam hi de ka cih leh mi a pai ngam lo na i mawk cycle khempeuh hua tui khang tui le tai cia na kigual phei kei na hi na. Kipai thei maw, kipai thei maw hong ci kei ko, kipai thei mah lo dih mawng tung hi ve hong ci na. Tua pana zan nai 10 khawng hi ta. Hong tai suk tautau. Zozang khuakhung pana inn phungset tuisa na suang un. Accident mun lua buan lua hing. Kisil ding cih vaikhak nung. Pi Dawtate thupi ka sakna pen tai sukin nai 10 bang hi tai ve maw. Khua kheng dek hi ta. Khuanawl ka tun cianga khuataw lama ten hong na pang kei bilbil lai ve. Khawlun, khawlun ci a sia do khu pai dong a thei lo, tu dong thei nai lo dei ve tuang pangte ban. Zan hin dan mei lam lawi cia kimu lo hi cianga Pi Dawtate thukhualna bilbil thupi sang hi tuate. Hong na pang kei. Khawlun, khawlun ciah thei kei nute. Kuai lui kia hi ci maw. Ei la na buan lok peuhmah hi mahmah lo. Tua le kei zong pai toto lamdunga a vak lai sunsunte kianga sumbuk sai koi am hiam cih dong. Sumbuk teng kikhak khin ven ci. Tua le a inn a sai nei khat hong gen un ka cih le hih khangah paisuk le te tan nihna a om in te cina. Amau hong genna inn konga buan lok kei nepna pa ka pu tu a khenkhup tawh va dak phenphan. Puan na zuak uh hi e, ka cih leh amau zi sunga zuak dan na hi ai ve. Puan zi la kikhak khin ven, ia la zuak kei ve ung in, cihna. Ko la guah la kakawt nepnap le buan inn sunga lut dia deihhuai lo lo kei sa ka ni uh a ka din uh leh innteeknu thupi sa ing. A bang a bang a zong hong lut suk photphot di ve vua ci mawk ai ve. Ngailun le pumdeihna mu le hong dingsin uh. Meihsetna khat nei dih ni. Hua lamah, hua lamah om thiutheu mawk ei, na sia ei. Tua thupi sa ing Pi Dawtate, a mi a sia do khu ba bangah a kithei zo hi lo. A maitang teng buan dim, a pum teng buan dim hi mawk ina. A theih loh pi khat pen buan tawh kidim pen hong khawlsuk photphot un ci mawk ai ve. Ko zong en sungah lut. Na sai a pai inla manlang takin khedap phanat khat tawh, puanten khat tawh, puan khat tawh, dialzap tangzang ding tua, ka ni ua ding khat tuak va la uh, hong lei ding ei ci-in ah va pai in ah, Pi Dawtate pil ka sakna mun tampi ah gen kai ve. Ko pen tua teng bek ai ve ka vaikhak uh. Ngaihlun in hong puak cia bang puak hiam cih leh tua teng banah pheituam sung ten khat tuak hong puak mawk ai ve. A tunga teng hih zah a kawt pen a sunga zong kawt ding hi cih ama ngaihsut tawmna tawh a thei hi mawk in ah, hih Pi Dawtate thuneu kei ei ci kai ve. Mawk peuhmah. Khatvei teitei lungdam hong ko ning ei, Ngaihlun na patau vet kei uh. Tun pen lungdam ko hun hi ta, ken sa go ziahziah. Nunga America ka pai nunung kha nih ka tam sunga sa luang nga va go. Lungdam kohna sa bekbek. I mawtawpi pen tengza, ken tengza pia in, U Hau pan tengza a piak hi in ah, tua tengza a piapa Portland ah vok khat va go. Nidanga gamdang paite pen puk si dektaka kitung hi in ah, i tun pheta lapgi pong piam kei le an a kingawl dedek ai ve. Tun pen tua i nawn lo. Sagawh nang dollar tawh pai phitphet hi ta mawk ai ve. Khualzin dan zong a kilai hi ta. Hi mawk ai ve. Tun pheta Hau pa vok khat gawh. Tulsa ka tanau ten nang hong pai buangsang gawh nung cin, nak zawn thei lo le lucin, a sa ding na zong un la ken hong gawh zaw ning ei ci-in ah, ka tanau teng vok khat va gawh. Tua cia kum giat in ah a mawkna hong omsak Nu Lian le Pa Khen Go Khente i a tapa Khaipi bawlung siam mahmah in tua tawh college kah khuan ngai in ah BA Honours tawh zo ahih cianga tua taka keel nih va go. Kong cia kuante Sia Pau Khai in ah Jubilee ka la ding ci ahih cianga tua taka vok khat va go. Kha nih ka tam sunga lungdam kohna sa luang nga bang go. Tun zong go go mai. Tua piangpute zong nidanga Pasian nasep ka kipat cil lai-a sum tawh hong huh den innkuan khat ahih cia tua amau zong sa gawh phiphetin tamu a va kha. Go go mai. Tua i tenna inn mun hong pia Pa Khupte zong nungang cen tuate zong bawng gawh go go mai. Hi maw, go go lai ding hi lai maw, kai ve maw peuhmah. No lam nuam kei lo bang na go zo mah dih ua. Ei lam lam ih cianga lam nading hong pia pia hi ve Topan. Khatvei peuhmah Pi Dawtate na kisingkhe hethat kei unla. En KVBA lam pan zong KVBA khanlawhna pan leng hoih lo ding hiam? Ya evangelist i siapa omna mun lam pana i nawk kei leh. Ai cia a khengpi in om mawk leng bangci mawk ding. Zawng tawh kheng bek thei viangin tuiphum tawh kheng cih zezen hoih ding maw? Pi Dawtate khuatuang pangte zong pilsa ing. Mi khat gentheihna tuak dih ta mawk ai cia kawi lui pek va pai dih tuate kileh sanga bel a Pi Dawta khua pana kileh pah pen nai zaw mawk hi ven maw? Tuate thupi sa ing. In i hoihnate pen a kigengen hin kei tunga hong hoihna i ciang ua ken mun khempeuh ah a na gen kawikawi hi pah kai ve. Tangvalten na vuakvuak khawng uam le zong tua na vuakten zong Pi Dawtate gilo mahmah hi na ci ding hi zel lai ve. Tua hi na i khua a a piang bangbang pen mun teng a zel hi na hoihna a lak Pi Dawtate Topa na i tuailaite zong hoihna a lak toto dina thupha hong pia hen. Zana i thugen ban zomto nuam hang in ah tuni. Nitak kikhop tawh a kizop toh leh hun nih zang ci leng hi pah le lai ve. Nitak lamah zong zang in cih nai ciang un ah tut khat din khat in gawm velh leng. Hello. Na ngaihsak mah mo. A ngaih luan le kei hong dam pau zaw ding. Gutate in a gu ding, a susia ding, a that ding bekin hong pai. Keimah in ka hih leh a nungta liailiai bek hi lo, a kicing nuntakna ahih kei leh a kidimlet nuntakna a pia dingin hong pai ing. Keimah in tuucing hoih ka hi hi, ci mawk ahi ve. Halleluiah. Late 23 a neu 1, 2. Topa in tuu banga kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi. Keimah in tuucing hoihpa ka hi, a cipa in ah, a nungta maimai ding hi lo, a dimlet nuntakna ka pia ding hi, a cipa in tuu banga hong cin nak leh bangmah ka kisam kei ding hi, ci mawk ahi ve, lawmte. En i zawn giaiguaina khawng, i haikeina khawng pen ahi ding mah sa kha hi ve. Ahi lo dingpi a dawimangpa'n hong nungtasak hi in ah, tu tungah NKVBA ten sandah piah ding. Democracy sungah zong i deih loh dan a om leh sandah kipiah thei hi. Tu laitak na dinmun pen nuam na sak kei leh sandah piah kul lai ve. Kei bang zawng peuhmah ka hih cianga zawn pen nuamsa lo lua mahmah in, Sia Thawng No in zawn limlim hoih kei ci mawk hi. Puanza pen khat tek silh leng a nuam bek hi in, zawng leng nop loin kitawng thei ci mawk phalvite. Khat in kai, khat in kai in a. Ganhing dangte etlawm mah lo napi in ah, gamsa lakah zong zawng pen a hoih lo pen na hi ci lailai hi. I siapa Sia Thawng No in zawn limlim hoih kei ci. Ute naute, tuni-a a kicing nuntakna hong pia nuampa pen tuucing hoihpa hi in ah, tua tuucing hoihpa in ah nang tuu banga hong cin limlim nak leh bangmah ka kisam kei ding hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Eite biak Jehovah Pasian pen tua banga hong bawl thei Pasian ahi hi. Kei ka theih tawp ka pu Neng Tun, Saizang panin kei Thawmte hi in ah, Ngaihlunte pen ka va mot tun khak a ka kihoho uh leh, ka behte na hi in, Pi Dawta zin zong leng zong ka tun nading khat ah zong Kha Siangtho in hong puak citciat thei, tua zong lamdang ka sak. Saizang pana Tedim khuasat Hangkhual a kici, Tedim khuasatte laka tua pen ka pu uh hi in ah, tua suante ka pu uh Neng Tunte pen Haupi Thangkhal ah, Sia Mungte tawh khua khat ka hi ve uh a, tua ka gen pat hi in, aman zong thei nai lo ding hi ve. Haupi Thangkhal ah teng in, tua tak panin ah, tagah lua ka hih manun ko pianna pu pen a nukik ta na hi se citciat in ah, tua nukik neihna vai in a ute tawh kikhasiat lawhna a om tak ciangin ah, a pute, a lal dingte a nukik in a pate zuih sawm ahih ciang, tua ko pu Neng Tun pen in a pa, a pute na zui ahih cianga, ko pen Thangkhal, Tedim, Tedim kim lai, Tonzang Malkual lam ka va suahtohna hang pen tagahna hang ahi ve. Ka pu Nengtun a tagah maninah Malkual a kitung. Ka pu Nengtun sung paninah ka pu Zellang Langdo Khup hi ngei. Ka pianna ka pu le ka pu Damkhawm piang hi. Sia Mung in Thencin Nashville a Sia Pau Liante i pa maw? A pu uh. Tua hinah tua ka pute zong na tagah sawnsawn zawn cih taka zawn le tagah sih mun luat na thuaih cianga ka pu uh. Keima tappihpa ka pu inah la phuak inah simun lawlawmlawm i cianginah i kivui nading i kosah ding i khawh i vulh nangawn inah hong cin zo lo hi cih la a neipa ai ve ka pu pen. Tua banga kinungta zawn cih taka zawng tagah. Tua ciangin keima pianna ka pa Vung Thang a nu Sibai inah nukik nei tagah mah na hi. Keimah Langdo Khup ka nu Sibai aih cianga nukik nei, nukik khutnuai pana khang. Tua mate a tisei in kan zo lai leng zong tagah mah na hi lel inteh. A iang ka pu Nengtun ciang bek a tisei in kan zo kaih cianginah ka pu Nengtun khang pan kei khang ciang khang li tagah kizom ngiat ai ve. Tuni i Jubilee ni le i CYP ni in pen khanggui laih ding. Tua thu gen nuam kai ve. Ken laibu khatah ka sim hong gen dih lo. Ka nuntakna na sin inah a kingah thei, a piang thei ngiat, a lettuih ciah mahmah thu bek hong gen sawm kai ve. Nang zong na up leh piang ding hi maw kai ve. Halleluiah. Tagah bekbek khang li kizom sitset ahih maninah Jesu inah samsiatna khempeuh ei tanginah hong thuaksak hi cih pen ken up cih taka ka upa piangthak bek hi lo. Gupna bukim sungah lutin hoih taka Pasian phata ka sei deih ziahziah kha gal ka do theih ciangin kei khang pan tagah om nawn lo ding. Tua pen ken upna tawh langiat. Ka zi bang a si dedek lua in a koih den hi mawk. April kha en hi Kawlzang a lumsa lua pen amah inn sungah paden pau khempeuh khak in blanket khat tawh kitun in ling lai mawk. Kum tampi tua banga om ahi ve. Pasian nasep khawng zong a baih hi tuan lo ahi ve. Bawlung na siam mahmah le a langte bek a siam mahmahte na pangpah dinah na ngaltak zong kitan thei mate. Nunga ei mi khat bang gawli hinah a sutte nak sut zekhiam a dip kha in Aizawl ah silian mawk ahi ve Lamkate khat. Bawlung na siam mahmah le na ngaltak pawn zek ding a hang pen beka tenah ei gawl ah a gawl sanginah hun bei dek le laite kei hong kihawlkhia zaw hen cih khawnga hong sui pai giam ding. Tua mah bangin Pasian nasepna zong a madawk ding na ut leh a lawhcing ding na ut leh dawimangpa zong a do ngam ding, a piang khempeuh a zinsai ngam dinga na kigin ngap kei le zong Pasian nasem ding khawng kimawk ap lo ding zaw ahi ve. A puaici paritata omte khawng bawlung suiten a ngaltak va sui cih bel om to nawn sam lo zaw ahi ve. Zetna tam mahmah, ka lawmnu dam het lo den, a iang upna tawh langiat ka zi si lo ding hi mawk ahi ve. Tun bang hanga tua thu hang taka gen ngam ka hiam cih leh ka ta neu pen pa pen tukum tan 9 a phi khin hin ka inn sungah a sang pen hi ta mawk ahi ve. Upna tawh ka lak mah bangin kei khang pan Pasian in tagah beisak mawk ahi ve. Ko pen ka naute khawngin ka nu thei lo, ka pa thei lo hi mawk inah ka tate pen nu thei lo, pa thei lo om lo. A neu pen pa pen kei sa sang zaw ta. Halleluiah. Pu Nengtun pan tagah bekbek gama kiluah suksuk pen a beisak pen Jesu hi mawk ahi ve. Tuucing hoih pa hi ing a ci pa ahi ve. A tuute a cidam nangah, a kha cidam nangah, a taksa cidam nangah aman hong kem ngiat mawk ahi ve. Halleluiah. Piancil pan pan ding hiam? Piancil na theih kei leh, Piancil Lai Siangtho na tel kei leh pen lungdamna kim kingah thei lo. Ute naute, Piancil Lai Siangtho bupi bel hong gen sam kei ning. Pasian in a bawlnop taktak pen mihing hi-in ah, Jesu zong mihing tan ding hong pai. Mihing a dingin na khempeuh kibawl hi ta se leh mihing kibawl masa lo ahi. Bang kibawl hiam cih leh van le lei, tua a bawl ding mihingpa i a om nading a mun a mual ding kibawl phot. Tua teng a kizawh ciangin a nek a dawn ding singkung lopa, zusa vasa gamsa khempeuh nek theih dawn theih, a lim al ding khempeuh a vekpi in kibawl phitphet phot. Ki-en phot. Eden huan a nop mahmah ding kibawl phot. Pasian in vel. A nop ta ding hiam tua zah ka bawl ding pa, ka tapa Adam in nuam a sa ta diam cih velvel in nop mahmah in ci ei cih a om nading a zat ding van a kiningcing sitset a, a koih khit ciangin a zang ding pa Adam bawl pan a, tua pen nang le kei a dinga Pasian geelna, Pasian ngimna ahi hi. Nupite, nang leitung mi khat nangawnin Balzil ne kha la hi lo, Kawlkai min lo ne kha la hi lo. A kha kha in na gilong puak tohtoh ciangin ka sung panin nau khat hong piang ding hi cih theihna uh a thei lo, NKVBA nupite. Na thei uh na? Ei, theihna ih manin nang mihing khat nangawnin bang cihna hiam cih leh, na ta a pian ma-in tulai bang pen ultrasound zai in nu ding pa ding kithei ahih ciangin ah, khepi khawng hong kimuh phat nawn loh ciangin aina, ei, a pa kiangah Kawlpi va pai inla, i nau pen siavuante nah numei ding ci-in ah numei puan, naudap ding hong lei in. Mu nai lo. Ahi hang na muh nai loh na sunga om na ta it ngap lua na hih ciangin amah a pian ma limlimin a pianteh a zat ding van a baihsa koih. Hi mawk ahi ve. Aina nupite, na tua ci uh na leh, nau suah khit khawngte zubel hukna khawng zal tawm san ahi ve, khanglui lai-a. Sia Go Khen nu bang nak cian khan lo mahmah in ah, an susu in ah, na khawl ding vo, nau suak ding dan hi tua kingei cin, lawhpi khat lai in ah, kihing kik en, eh, ci ziau in. Tuni in ah tua khit teh kan suk lak lo eh cin pai kik in va su. Nang mihing ahi lellel khat nangawnin na sungah a piang ding ta pen it ngap lua na hih manin amah hong pian ma-in a van zat dingte bawl cin a, na nupa uh a mate, inntuan baih nuam a, ta nei nai lopi khawng a kitom lunglung a na inntuanna uh zong na sung pana hong piang ding na tate i a gam a go ding khol nuam na hih ciang uh a, na teekte tawh kitawng zen a na vaihawmna zong na tate na itna hi bilbel ahi ve. Nang mihing khat in zong na sungah piang ta it ngap mahmah na hih ciang na khempeuh khol a baihsa in koih. Piancil ah i et ciangin Pasian in a bawl ding mipa pen a zawng dingin deih ngiat lo, a giautau dingin deih ngiat lo, a cimawh dingin deih ngiat lo ahih manin nek theih a namkim, nop cih takah a nop ding a leitung khempeuh a piak banah special a om nading Eden huan a nop mahmah ding pia in ah, tun pawh sapna kicing buangin ci cin Adam hong bawl hi. Pu Dam hong bawl ciangin ah, nek lam bel kicing bilbel in giautauna om lo. Ahi hanga ganhingte a kopkop a bawlsak napi in ah Pu Dam pen amah guak bawl mawk ahih tak cianga lungnop pha lo in ah, a ganhing a nu a pa khawng a kino khawng en zel in, puadak in ah, a kei la khat tang sawl bang ka hei mawk a, lungzuan zatam tawh koi kuam sawl bang ka hei ta diam ci a, amah guak a pai pen Adam in zong zi hong pia in a ci hi ngiat lo hi ei lawmte. Topa aw, hih ganhingte zong nihta bawl cin a, kei zong ka lawm ding khat hong bawlsak ve a ci hi ci pen Lai Siangtho ah om ngiat lo. A thupi zaw pen pa tawh kilem di ziau. Ei mi pen thungetna khat lo zezen hi cia bangmah ngah lo. Pa tawh kilem lo. Na ngen den keite a pa tawh kilem thei lo ahi ve. Pa bang hong huh ding ka hi a, a ci namte a pa tawh kilem in a, zu man ding tuni 1000 a ci den kei namte pa tawh kilem thei lo. Zomite a nget lam hat vang lakin pa tawh kilem sawm lo ih cianga ngah lo. A dan pen bel pa tawh kilem sawm in a nget lam hahkat lo. Pa aw, zi khat deih ing ci peuhmah lo. Pasian in pen tua a tate nak in lo mahmah cia en en mawk ina, ka muh dan pen hih pa a lungzuang khuangai dan khat hi mawk ina, hih pen amah ading numei khat kibawlsak le hoih ding hi cina a pa in ngaihsun tawm. A bawl mihing pa pen a nek lam kicing, a gil zong va a iang, lungsim lam nuam thei nai lo hi ci a muh manin i pi Adam kibawlsak ai ve. Adam hi lo, Evi tua na theihsa uh hi lel. Sia Go Khen in ah laimal khial cih pen om lo hi ci lel ai ve. Laimal khial lo hi ci a, ahi banga na simkhak sung pen a khial hi na. Oi, hih mun khial e in na cihte a man hi ta ci lel ai ve. Sia Go Khen muh dan. A khial lam na theih khitte tua lai pen a man hi ta hi ci mawk ai ve. Tua ka thugen khial Adam ka cih khak na nuihna mahmah uh Zomite i kipattah mawhna hi bilbel ai ve. Piancil pan Mangmuhna dong a veka thei bilbel vang lak ih cianga kua kua sia in thu gen ta leh ka theihsa. Zekhe a cih peta theithek na ci ta nuai a ten. David a cih peta Goliath na ci to. A bawlsa mipa nek le dawn lam kicing nopsa kei ta. A iang lungsim lam nopna om nai lo ahih manin ah aman ngen se kei. A pahtak a tapa adingin lungsim zong a nop nangin ah Evi bawlsak hi. Mihing a kipiansakna bulpi in Pasian zahtak nang hi a, numei a kipiansakna bulpi in a lawmpa lungkim nading. Numeite, pasalte nong it mahmah ding uh. Ka pudam uh no lohsan na lungkim lel kha leh no pen agenda masa pa lo numeite. Pasian agenda masa pen vantung leitung tuipi ganhing mihing ahi Adam bawl ding tua ciang agenda masa. Tua teng tawh a start leh pudam in ah kisam a sak hong om pian ahih ciang tua ciangah a zi paw emergency meeting kisam in ah tua pan a agenda ei ei a bang hi leh kum tunga kigel ni hi lo in ah a suam in a thauhkhan omte pawl meeting tut khit ciang a kituan tawm namte. Tua pan a Pu Adam a lung a damsak ngiat dinga numei teng kibawl hi mawk ei. Na pasal kiangah lemlam cin khawng cici lo ding. Na pasal lungdam nang hang kibawl hi ngiat ahi ve. Mawk peuhmah. Mihing a kipiansak cil limlimin a giautau dingin kibawl lo, piancilna pan ngaihsut ding. Pasian in mihing pen a nopsa ding, a kiningcing dingin bawl hi. Nek le dawn zong kicing in original a ne pah lian pen pi dawtate hi leuleu hi. Organic, tun America bang a tam man mahmah hi ve. Organic i cih pen mihawza kisawh lo a, ei tual ek lei le nin muat a leitang i original tawh a piangkhia a gahte pen hia lo a mihawza i piakte zah nih nih man ahi ve. Gamdang a tua organic pen, tua organic pen pi dawtate na zang. I siapa Sia Kap, ka inn uang hoih inah, amah hong hawh laitak ken zong mehthuk na hau bilbel kai ve, ka huan dima mehthuk om kei ciangah, e maw sia, Japan ten hihte thupi a sak mahmah hi inah, tui i dawn sanga hih organic te pen cidamsak zaw inah, kei bang pen ka paina khempeuh ah pua hi in cin, a ip hong sawk in mehthuk limci lo kei khat hong kei phiauphiau mawk ahi ve. Man mahmah te sia. Cidamsak hi ci tua organic te. Adam a kibawl lai-a zong Pasian in singgah nam vive bawlsak in tua a ne dia bawl in a taktak i sathau neknek khawng teng tawh tuitu vei a kisisi hi lel mawk ahi ve. I cikhum neknek sai-a a khum theithei tawh i tate mai kiphiat lah dedek zena i piak teng tawh zunkhum kivei hi lel in Adam vive ne leng a kito mahmah ding dan ahi ve. Gamdangte in singgah nak nek uh ahih ciang ei sanga to zaw uh ahi ve. A ci uh dam. Ei bel i mel bang neu kheng khang ina. I kum gen leng bel hong zahtak mahmah uh. Ei ciacia phate amau pen kum 10 khawng na hi lel in. Lawng pen zon haksa mahmah gamdangah. Ei pen i tan khawng gol i tetin, i phei khawng gol i tet namin a tom kih kei hi na. I tan le i phei a kikhumto zo ding lawng pente va lei lehang, i kawng khawng tawh kituakte pawl pen a dawnpi khatkhat val mawk ahi. A sauna ei a dia kihun a bawlte uh pen naupangte a na hi kei samin i tan a kikaito zo lo leuleu. A sauna hun peuhmah kiteng thei ngiat lo. Tu 98 kum Australia va pai inah Mangkangte thuhilh diang kisamin pawlpi 10 valah thu va gen kai ve. Sia Thang No inah ka mong phensak. Gamdang ka pai cilcil pen Mangkangte thu a va hilh hi pian nong kai ve. Hong pakta mahmah uh ahih cianga na sut ding khat lei ni ci pian nong inah zi thupi tengang vakpi kimu zo ngiat lo hi ta. Gol thei lua. Ta le pastor pan a lungkhuat theuhtheuh in, aw, aw, ken thei ngei ci pian nungin. Sai thupi khat thei in ci ei ci le tua na hi ta lo. Naupang ta kizuakna lamah pai ni ci ta. A kicing nuntakna hong pia nuam pa inah mihing a bawl cil limlimin a giautau dingin bawl lo, a nopsa ding ngiata bawl hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Adam nih a nopsak a lung a kim mahmah nanga numeite a kibawl ngiat. Na pasal nang tungah a lungdam pen, a lungkim pen, a hoih penpen. Midang tungah va lungkim mawk leh buaina sah mahmah leuleu ahi ve tua pen. Numei a kipiansakna pen a pasal a lungkimsak ding hi ngiat. Pasian in ama adingah numei a bawl hi lo. Tua thei phot ding na hi ve vua numeiten. Adam a ding leuleu a a bawl hi mawk ahi ve. A telsiam pah lian din Topan thupha hong pia hen. Pawi vena kipan na pasal a ngek bawl kei pah din Topan thupha hong pia hen. Tua nek le dawn kicing zihziah a a piangnop i pu Adam kua hiam? Hi mawk ahi ve. Kuate a nek a dawn ding a deih a sap teng kipia ziahziah hiam? Pasian geelna tungah a lungkim. A taktakah tua i pi Evi pen a man om lo mawk in maw lawmte? A koici hiam ci en thei lo hi ve. A khuk tuah lenglang khat zong hi thei mawk ahi ve. A i ci pai lel khawng zong hi thei ahi ve. Tawdel lai depin khuk tuah lailai. I pi Evi pen a man om lo, a koici hiam cih kithei lo. Ahi zongin i pu Adam in pen Pasian in ama dinga a bawlsak i pi Evi a muh ciangin Adam pen a lungkim, a lung a dam hi ci mawk ahi ve. Pasalte, Pasian in nang zi dinga hong piak pen tawh lungkim ding. Mi tanungak hoih teng khawng en a gawl khawng dok gakgak mawkmawk lo ding. Na zi hai na sak a gina na sak kei leh amah mawhsak lo ding. Aw, hih tawh kituak lakai zezena kici lel ding. Na kituahpih ding Pasian in hong piak hi ve. Aw, kei a hih tawh kituak hi zezen maw ci lel ding. I pu Adam in tua Pasian in ama dinga bawlsak pen, aw Topa, a nak tawt lo deuhin, a kui zaw deuhin hong bawlsak in a ci hi ci lo mawk ahi ve. A khuk tuah lua in tawmkhat a lampai dan a model deuh din hong bawlsak in a ci hi ci lo ahi ve. Pasian in ama tungah a piak bangbang a lungkim Adam. Pasalte, Zomi papite, na palhngulh det kei, mi zi mi ta tungah na mawh det kei manin na tate kamsia khansih. I pu i pate na tua pen deih lo ahi ve. I tate si thei ci uh hi. Sun kici hi, ei pau in sun. Sun hi lo. Sun. Sun i a khiatna pen ama ginat lohna hangin a taten sih lawh man lawh cihna ahi ve. Tua ahih cianga numeite zong pasal nei khin pi midang tawh na mawh leh na tate kamsia thei. Pasalte zong zi le ta neipi mi zi mi ta tungah a mawhte a sipua zi zong kip thei lo, a innkuan zong cidam thei lo. Tua ahih cianga kidawm ding, Pasian in nang a dinga hong piak na zi tawh lungkim ding. Bang dia Adam a kicing nuntakna kipia a duh a deih khempeuh a ne zo dia kiko hiam cih leh Pasian piak bangbang tawh amah a lungkim theih man na hi mawk ahi ve. Zi khawng hawm tawh a dak gualgual den kei pongmawk cih pen bang thupha om thei mah ding. Pasian hong piak tawh na lung a kim theih masiah na ma vang lo ding hi lian leuleu ahi ve. Kei bang pen leitunga nungak hoih omna khempeuh Pasian in hong musak khin ta. India kala nungak hoih mahmahte video zaihna Bollywood a sungah van lut va en khin. Leitung bupa a minthang Hollywood Batman i a mawtawte khawng va lenin man kizaih phenphan se kai ve. Leitunga minthang Zohsian zaihna pen a zong Pasian hong puak khin ta. Nupite na an kang zehna na et uh Korea ka a kizaihna Seoul khuapi ah Folk Village te a kipan a video zaihna teng uh a ni katin va lila va en Korea nungakte va en khin. Japan nungakte zong a bualah va en khin ta. Tua khempeuh sanga zana kong meiset ka lawmnu pen ngai zaw kai cia khual ka zin cia sauvei tam zo mahmah lo zen kai ve. Sia nang mi na gamdang nuamsa mahmah bang ci teng tung kei na hia le a cih cianga ka zi ngai lua ing cih pah ngeungau ding lak kilawm liang loin kammal dang khat tawh melh pongmawk ka tate khawng ci pongin a taktakah i zi ngai hi zaw hi ve. Pasian hong piak tawh lungkim a dan. Topa bawlsak bang amen ci thei mawk ahi ve. Halleluiah. Bang dia thupha ngah lo phunphun mawk hi ve cin. Pa mah ginza paute khawng a zu nekneksa a tai in mawtaw pia cina kei sawm a khat zong mansa minga a koici dan cin complain den kei na i cian na thupha ding om thei lo. Na vengpa hauh pen nang tawh kisai lo. Nang maban khuat ding, mi lawhcinna teng tawh nang buai lo ding. Topa'n piak bangbang tawh amen, amen ci toto ding. Tuate pen a kiningcing thupha kipia ci mawk ei, halleluiah. Tua ahih manin i Pasian in eite pen a kamsia a genthei dia hong deih Pasian hi lo. Piancil Lai Siangtho piancilna na et ciangin mihing a kibawl cil limlimin a genthei din kibawl hi ci lo. Bang dia lo kikho a, kho long kai a, sum thalawh hong haksa, mawhna i bawl khit teh tua a haksa a kiphupan hi na, mawhna a om ma pen a kiningcing nuntakna ah a kikoih hi. Tua khempeuh genthei hong sa luai cia Jesuh hong tat kik teh tom gen leng piangthak hi cih pen Eden huan tung kik hi ziau ahi ve. A saupipi a zong gen kul kei. Na pianthak teh Adam kikoihna munah hong kikoih kik hi ta. Na khanggui hong kilaihsak hi ta hi. Keimah in tuucing hoih ka hi hi. Topa in tuu banga, tuucin banga kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi. Tapidaw suak in sawm a khat khia zelin nipi ni-a, cedam en ne pe kha sung, Pasian in hong kem la, nidanga ko hun lai taktak hileh lamal lawh dan khawng hong kihilh lo a cia in cih khawng a tua banga kici hi lo. Mangpau bang i theih sawt a ve ei mi pen. Pasian en, en cih Mangpau i zat sawt mahmah hi ve ei a. Pasian en hong kem lai a, tua teng tawh ni thum dia Pasian hong deih hi lo ahi ve. Tapidaw i suah pen vangam i tun nading zong hi. Hih leitung nuntakna mahmah ah zong a kicing nuntakna, a dimlet nuntakna i neih nangin tapidaw a kisuak hi. Tua dingin i pusa a kilaih hi. Bang dia pusa kibia, kicidam nuam, kihau nuam, kipil nuam, kilian nuam a kibia hi. Tua pusa khempeuh bang dia nang laih, vantung gam tung nuam, leitungah daupai mah bang gualzo nuam, tua dinga Jehovah Pasian a kibia hi mawk lo maw? Tua ahih manin i upna pen vangam i tun nading bek hi lo, leitungah i zat ngiat ding. Halleluiah. Hong pantah masaten zong tawm hong pantah khial ahi ve. Ahi hangin lam khatah a masa penpente hun lai-a bawlsiatna nasia lua ahih cianga zuai sabak kinolh pah, u le nau pan kiphiat pah hun hi mawk inah, amau a masaten leitungah i genthei hang vanah nuamsa ding hi hang, tua a thuakna zui-a a kihanthotna uh pen ei tua bangmah thuak lo teng nangawn tua tawh i paipai mana tuiphum sung pen khangto thei lo hi ve. Leitungah a kithuak den kei ding hi zenzen lo. Peter zuhna lunghimawh in na teldot ahi ve. Jesu kiangah, Topa, ko zong, ka u ka nau, ka nu ka pa, ka inn ka lo uh nusia hong zui ka hih ciangun bang ngah ding ka hi uh hiam, na ci gega ahi ve hih Peter zuh thupi sa hi. Jesu in keima hangin a inn a lo, a nu a pa, kei min tawh na khat peuhpeuh a nusiate in vantungah ci lo, tu hunin a zah 100 thuphate le hong tung ding hunah tawntung nuntakna a ngah lo kuamah om lo ding hi ci mawk ahi ve. Tu hunin ci mawk ahi Jesu in ah. Ama nung i zuihna pen vana khansa ding lo, tu hun mahmah zong khansa ding. Mihing 4000te a mai-ah tu phengphang. Jesu in an vak hi. Bang tawh vak ai ta? Gen sin uh. A mai-a mihing 4000 a tu phengphangte bang tawh an vak? Bangzah e? Khomun pum nga le ngasa tawn nih. Man na sa uh hiam? Na siate khawng uh pen na simmawh lo ding. Ko a pulpit a dingding ten pen ka thugen dingte uh en en a kong gen uh hi in ah. Tua thu ka gen sima a nuai lama ten hong sel to den. Ken zong a tung pana sel suk den. Mun khata thu ka gen le, Jesu in ah khomun pum sagih le ngasa keu them khat tawh vak hi ka cih tak le a nuai-a te heh lua, pum nga, pum nga hong ci to. Ken sagih, sagih ci kitawng. 5000 khat vei vak, 4000 khat vei vak. Tua hi. Tuni-a ka gen pen pum nga thu pen hi lo. 4000 a vakna ah kha thu gen a cia kuaman a gilkial sa lo. Tun zong a lusu om lo pian nong nai ve, 11 sat di tai ve. Jesu thu gen leng pen kilusu hak dan ai ve. Doctrine khawng i gen ngeingei level u khawng khuat khuatin tutna tute khawng na ci phei tut zel, na ci tut zel. Jesu in ah gupna thu bekbek, khantohna thu bek gen mawk ai ve. Tuna gilkial note a nung ciangin na gil uh vah ding hi. Tuna dahte no a nung ciangin na nuam ding uh hi. Tuate lametna thu bekbek gen a ciang ni thum thu a ngaih uh pen gilkial a ci om lo ci mawk ai ve. A nek loh lam nangawn thei lo. Ahi hangin Jesu in ah hih mite kei kiangah ni thum bang hong om a, nek ding nei nawn lo ahih man hehpihhuai ka sa hi ci mawk ai ve. Eite biak Jesu pen i kha gil a vah ding bek a deihpa hi lo. I leitung gilte ngiat vah ding tua a deih ai ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin a kicing nuntakna hong pia nuampa in na kha nuntakna kicing ding, khami kei ding, tua ciang bek hong pia nuampa hi lo. Na khami khit ciangin hih leitungah zong a dim le nuntakna nei ding. Bangmah ka kisam kei ding hi, bang hangin tu banga hong cingpa ahih manin. Amah Jesu ngiat in zong kei pen tuucing hoih ka hi hi ci mawk ai ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin a tuni hong kikhawm khempeuh a khangto dingin kiging ngiat ding. A khangto ding a kigin kul ai ve. A om lopi mah pulak ngam kul ai ve. Kei bang a nak ginat lo peuhmah dinga ka pianthak a kipan kiging pah ka cia zu khawng va ne kik nuam lo hi pah. Lametna nei kei leng pen Pasian na ka sep zawh kum 6 teh hei leite khual tawng in ah lapgip 10000 hong pia in ah tam nak sak lua. Kum gukte 50,000 bel sum tha lo hi leng kikaih het lo sa mai ve. A hiangin pen ka Pasian pen ka pilna, ka siamna, ka hauhna tua um ngiat ka hih cianga a gina lo nemnum a om nuam lo. Ka mailam pen khuavak lametna mi cih tawh kei nungta ka hih ciang nungtolh ngei ngiat lo hi pai ve. Bang dia nungtolh, lametna nei kei leng kilungtolh ahi ve. Tu kum kisuk zena sawma khat a mana i khiat pong hangin zawng zawsop i ganteng khawng pul leltakin GB khawng hong tungin a mai kumte khe nawn dah ni cih khawng tung pai ve, lametna nei lote pen. Kei ka pianthak masiah an khing kham, an tawh ngei lo. Ka pianthak kum pan ka lo phual in kei a gai deuh citciat se in ah, lawmte ban a pianthak dan a man kei a Pasian in gawt hi cin ka pianthak a kipan an tawh. Tuikhianga Pa Go Tel Gote kiang banga an tawh a ka va pai leh nidanga ka pa dam lai-a ko a hong lei den keite na hi ngei ahih cianga a pi un ah, a bang nang an tawh dina, no a kilei zaw hi kia khawng hong na ci ta dih mawk ei, an tawh a pai pen na um lo mawk. Nobel nuam pha lo a hiang nungtolh lo, bang hangin lametna nei mawk ahi ve. Tua ka an tawh khawng pen hun khat ciangin NKVBC huai khawng a gen kik ding cih upna a nei pa hi mawk ahih cianga a tua a nop lo khempeuh koi ah teci ka pang kik tam maw cih tawh nungtan tua in hong nungtolhsak lo ahi ve. Halleluiah. Tua ahih man nang pen i Pasian in ah a kicing nuntakna hong pia nuam. Migi mahmah ding, lungsim hoih mahmah ding. Tuate in thupha ngah ahi ve. Sia le sa, sia khawng kihaza teptup, ordination ngah ding khawng kikankuan ni lo. Ama a kilakhia a kipia ding lah hi lo na cina. Ama ngahsa pen kila ding kipia ding hi mawk le bel ama ordination nawn lo ding cia tua bel heh ding hi na. Ama a kilakhia ding lah hi kei lo, hamsasak kei pong mawk. Tuate in i khantoh nading hong dal ahi ve. Hazatna peuhmah pen tangthu hoih thei lo. Tua cianga ka Pasian in kei pen a lawhcing a gualzo dingin hong bawl hi cih pen upna tawh la ngiat ding hi. I khawmpi le i jubilee. Tua tungtangah ka Pasian pen tu banga kei hong cingpa hi a bangmah ka kisam kei ding hi. Lo nona kei hong paipih ci mawk ahi ve. Ling lakah hong paipih hi ci lo ahi ve. Jesu nung hoih taka na zuih leh lo nona ah hong paipih ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Gamdang pai pen a nopna kinak sian lo mahmah, tua mahmah zong nopsa veng aw. Zuntha, khutsil nang, zunthak nang a kibawl nak le khutsil nang tom pah. I biakinn a zunthakna pen a standard nei pian in ah zunthak dan lemin kei bang tuang thato hi zezen in. A kisam khat bel tui kibuak ngei lo ahih ciangah a nam khauh mahmah. Zun khat vei tha khutsil. Mi khat, ei mite khat bana sushi sai nei na. A zun va than khutsil lo a, bawl kik kha cia Mangkangten hekin a sai piuh lian ahi. Hi zezen, a ne dingten tua khutsil lo a, bawl kik pen duh het lo ahih cianga. Kisiang mahmah gamdang a om leng, khut kisilsil mai. Khedap suah cih lam lo. Inn sung pan paikhia, mawtaw pen inn sung a om hi pah zezen ahih ciang, inn sung pan tuang paikhia, mawtaw khawl lian le leivui sik nang peuhmah om lo a kibawl, kongdaih sung khawngte siang luai, paina khempeuh siang ahih ciang, but kibulh pen i ut le i but tawh lum leng zong nin lo mawk ahi ve. Ei Kawlgam in bel khedap suah, phanat chot ba ci le pen lai bang a gol theithei a suangin, a inn sung pen zinan ci khawng tawh na zut ahih ciangah i mawza kang bangah a san kei le lai ve. Lo nona ah kei hong lumsak hi, tui kiangah kei hong paipih. I Pasian pen a nuam, a mite a ngek bawl nuam Pasian hi mawk ahi ve. Ling lakah hong lumsak hi ci lo, lo nona ah hong lumsak hi. Amah tuute i an nek pen tua lo note hi inah, nek ding a kicing lakah kei hong lumsak hi, hi zezen. Lupsa a tawmgil kialpia ne a cih leh a lu tawm kawisak ding. Pet ciau ding hi zezen, lum kawma nek theihna. zengtaka an nek theihna mun dongah kei hong tunpih hi cihna ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin na biak sawma khat khia tangtanga nipi kal khata ni khat tua Pasian adinga pia lo kin ta leteh, buh at laitak hi ta leh, na lo a an bang a man ding bang dah ta lecin, tuate nusia kei a na biak tangtang buang i Pasian pen na sihte vangam na tun nang bek Pasian hi lo hi. Na leitung nuntakna mahmah zong hong puangzun nuam hi. Sia Do Khup Kham Gui banga tagah bekbek khang li banga a kizom i khang kamsiatnate zong hong beisak hi. Halleluiah. Halleluiah. Ko ka pu ka pa khang paninah dawithoih siampu Gui hinah, nidangin innpite a dam lai-inah guah hong pai theih loh ciangin thawmte kivuina han luhawmte tui buakinah thawmte siampute phuisamsakin guahtui na ngen uh hi. Tua bangin amau upna na nin ka pu ka pa Gui a pen ka behtang unah siampi Gui ah a pai suksuk hi uh. Khang tampi tak dawi siampu sema khang ka kizop kei uh pen ka thalo bang hiam cileh tagah hi lel ahi ve. A khangkhanga tagah bek tua dawimangpa in hong pia ahi ve. Siampu nasep khempeuh phiat a, Kha Siangtho ka pom ka san zawh tun kum 30 pha nai lo, 27 khawng i pan hi. Ka pu uh thawmte pan tu kikal a dawi ka biak uh a ka hamphatna zauh sangin a tamzaw kum 30 sungah Pasian in hong pia hi. Thawmte tangthu a tua bang om nai lo ahi ve. Thawmte laigelh khat pen Kawlei a kisin hi ci zong om lo. Thawmte khat pen i gam khan lawhna in Pasian in zang kei hi ci zong nidangin ah om zo lo. Dawi ka biak lai un zong om zo lo. Ka pu ka pa kipan dawi biabia. Mawtaw ci kei o, bawngtal gina nangawn a nei zo om lo. A hiang Jesu sungah a buppi in a kiningcing a dim le nuntakna hong pia nuampa kiangah a Kha Siangtho sangin ka na kipum ap tak ciangin, kha galdona ka neih det ciangin ka kamsiatna uh Jesu in hong lakkhiatsak hi. Mi khat khau tawh a khut a khe a tang thei lo dia a kihencip khat pen a lu panin na phel suksuk ciangin ah, na phelna ciangciang a banbanin hong gamtat theih mah bangin ka pupa khang pana kamsia dinga dawimangpa hong vialhcipna khau pen Jesu in hong phelsak ahih cianga ka pianthak a kipan kum khat sang kum khat taksa le kha ah a sangzaw ah nisim a thak ka tungto hi cih la pen a sa mawkmawk hi nawn lo in ah tua la bangah a nungta dingin Pasian in hong phel hi. Pusa pasa khempeuh hong beisak hi. Thu ka gengen le tua siansuahna thute ka gengen le ko tangthu a thei khat in ah, e maw Sia Do Khup, a taktaka no pen pheisam siam hong kici hi in ah, pheisam in pen khang thum siam in ah, tua khit teh a khang lina teh ne kici cin, kei khang le a nek khang kituaksak mawk ahi ve. Pusa pasate, pheisam siamte, gulpi siamte i siamna tawh bang mahmah kitung zo lo. A hiang siam le sa a hoih penpen Jehovah Pasian ah ka nuntakna bup ka na ngak ciangin a kicing a dimlet nuntakna Topa in hong pia hi. Dena pidawta khawnga zin kong zon keina zong pen a dimlet nuntakna khat hang ahi ve. Ei a ding kisam nawn lo. Mi va huh kawikawi in tua teng tawh kigim hi lel ahi ve. A dimlet nuntakna khat tawh pidawtate in hong na limbawl na hih ciang uh a ka lungdam mahmah ahi ve. Pasian in nang zong a dimlet nuntakna hong pia ding hi ngiat ahi ve. Halleluiah. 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 Tua ahih manin i Pasian pen tuu banga hong cingpa hi ngiat, tuidam kiangah hong paipih. Amah ganhingte in tua a lopa bek a nek ciang a dangtak ahi ve. A lono kiangah tua a dangtakna a kamsak ding tui a dawn nading kiangah na teng a kicin nading munah paisak. Tulai bang leh na telephone hi ziau ta hi ve. Topa phatphat lecin pen nang pen mun khempeuh a kawi ta zong kul nawn lo. Company paisian khawngah Topa in hong koih din, aircon vot hiauhiau mawtaw sung khat khawngah tuang din, na phung tawh pen na kisap teng, nang nek ding zong, nang van ding zong, na zingvai ding zong, kua paipai zong a kul hi nawn lo. Aircon vot hiauhiau khan sung khatah tu ding, tua lama ten tua dan na ci unla tua ci uh. Tua lama ten tua teng na hi unla tua ci uh. Hi mawk ahi ve. A lo no na a lam ding, a tuidam kiang a lam ding hi mawk. Na khempeuh phual khata a kimeh ziau theihna hong koih sawm ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin eiten Jubilee bawl ngangngang a i biak Pasian pen, Pasian ka biak zawh kum tua zah pha hi a ci ding bek hang deih hi lo. Na biak mah bangin khangto ding. Na kha zong khangto ding. Halleluiah. Na taksa lam mahmah zong khangto ding. Tun ken thangah takangah kote siamungte pen hamphat cih takah a hampha hita. Bang hangin gamdang va pai leng tate kiang kipai hi maw, ken ka laisai. An pe nuam, an vak nuam, letsong pe nuam tam lua, a kilungkham lua hita. I hun in la cin zo lo hi mawk ahi. Bang hangin tua gupna bukim khuata a ka va gengente uh a diakin tun America khawng, leitung bup, Europe khawng ka painate ah zong nam zihziah kawikawi mawk ahi ve. Kei tua khua pan, tua khua pan hing cina. Hih ka nasep pen ken manpha sa tektek ahi ve. Mihaite a pilsak. Brisbane, Australia te khuapi ah man na kisuang Mangkangte numei nih kikalah Asia mi khat nam teutau, poster golpi khat sanginnpi mai-ah na kisuang ahi ve. Mawtaw tawh a mai-ah pai kha, "E lawmte, hua a lai-a pen ei mi tawh kibang si kha," ci leh, "Ei mi bek loin maw sia, na lawm Thang Deih tapa hi na, a sangah lai-a la khatna ngah, a cian Sarita lamah la khatna ngah, na khempeuh a khatna ngah mawk ahih ciangah hih poster pi tawh kisuang khia hi," ci mawk ahi ve. A ong ding teng man ak ang puah mawk ei cih Sia Lang Pau a pen man mahmah ahi ve. Kei zong tua man ka muh ciangah, aw, ahi mah kei ding maw? Dalkhai crusade ka pai lai-a love gift tam hong pia penpa hi a, Delhi a pai uh ciang zong, Delhi ka pai a zong love gift a tam hong pia penpa hi a, tun zong Australia hong pai hi ngah, dollar tul a tam pen mah hong pia hi teh, a ong ding teng mah in ak ang puah mawk ei, ci lel kai uh. Sia Lang Pau a pen Pi Ngia Zi Mu ten zong pen a za phiuh zo ngiat lo ci, amah Zolai siapi hi lel in ah. Tan li a ong nuam tengin ak hong puak uh ci ziau. Ak puak teng bek mah ong sak. Kitai ahih ciang a Pi Ngia Zi zum pan a inquiry va pai. Nang bang dia ak hong puak teng bek ong sak na hiam ci a, tua ngen le, tam bang hi maw ci ei siate, ken zong tam tu pen lamdang ka sak mahmah in. A ong ding teng bek man ak ang puah lian mawk mai ve, ci-in aman zong lamdang na sa pan ahih ciang a zi kizu thei lo ci mawk ahi. Tua thu pen man cih taka man na hi mawk ahi ve. Hih lungdamna thu in ko hi a siate na teci kong pan bek uh hi lo. I mipi tungah tun kum 20 val, kum 30 bang kong sep ciang uh a bel, i mipi mahmah teci pan nading tam lua hi ta. A kibang khin zo lo teci panna. Tutung RC sunga i GB lai-a amau innkuan Anthony Lian le Lia Lun, Germany a mu hi na. Amau nupa bekin teng za pia hi ve hi, RC Siadaw Huang pana antang kihawmte. Tuate nupa in ah hong it mahmah ahih cianga, "Sia aw, koi gam teng pai nuam na hiam?" ci Europe ka tun cianga, ken ka sum sim tatau in ah dollar 3000 nei pian nong kaih cia. "Lian, 3000 khawng nei vengin koi teng ka pai thei diam maw, nang thupi na sakna teng na gelsak ve," ka cih leh, "Sia aw, dollar bangzah nei na hiam cih hong dong hi keng in ah, koi gam teng pai nuam na hiam cih hi zaw vaw, kong dotna tel lo hi ve taw," ci-in. "E, tua hi leh a kipai thei khempeuh pai nuam ing ei," ci pah. A kipai thei khempeuh pai nading vanleng letmat hong leisak un ah, kha khat sunga gam 13 va pai ka hi ve. Gamdang pai ei mi tam mahmah na hiang. Kha khat liana gam 13 pai pen ka theih tam lo mai ei ve. Piantit a i pupate kivuina teng a ban taka mun nga va en in ah, ei mi min kithuna mun khat bek na om in, ei mite pai ngeina, tua lo khuata vive Reverend Paul Thangpi tawh ka zawlta uh a mawtaw khat kawm ngiatin khuata vive ahi ve tuate a omnate pen. Ko khuapa Hen Khua Thang tua bang va zong nuam minah han golpi a kibawl amah a luang kimu lo teng pen kulhpi khat a bek velvala kiciangin bawlung tual dana tua a kulh bang tungah min 1, 2, 3 a kigelh zihziah ahi ve. Galpi khatna lai-a a luang kimu lo a si teng. Tua laka ka khuapihpa Hen Khua Thang zon ding pen min nak tam lo peuhmah ciah a lungkham huai lua hi inah video zaih matanten ka man cianga min khat ka et phei leh Hen Khua Thang na hi pah lian. Reverend Paul Thangpi in Sia Khupno evangelist-te pen upna upna na cih mah bangun tuampianna ciang khat neisa veng aw, min hizah laka Hen Khua Thang koici zon ding ahi cih leh i muh masak pen na hi pah ci mawk ahi ve. Seidei photphot leng nate a tanglam khat hong om mawk ahi ve. Dampau cih khawng zong na pute khawng huai khak le min ka ciapteh lai maw? A mualsuang tawh bang tawh video ka zaih mun nga leh i pu i paten bangci na sep hiam cin tua a na sepna mun tua zong nuam ka pai uh leh GPS a beita a mun la ciaptehna bang om lo. Tua zong pen a tawpnate Paul Thangpi tawh hih lamah hawl pong mawk sin aw le cin gampalak manawh lampi khatah ka paite tau le va tuak kha lian. Tua a singsila a omna uh maw? Video sunga na et ciang uh a gal masa lai-a leinuai kulh bawl un tua a kulh tungah la ciang a pangah la singluang a ciante sem i maw kei i pute tua a taksatna uh tu dong a ciaptehna teng. Tua zong hih lam pai pong mawk sin aw ci ka pai uh leh na kituak lian leuleu a mawk peuhmah. Pulanah Israel-te Jesu a thah thaman uh a, hih pa na thahna hanga thuak diam le ko le ka tu ka taten thuak hen cia Pilat mai-ah a kiciamna thaman uh a Jew-te galpi nihna inah teng 60 tan guk kithat ahi ve. Ei mi pen i kisimsimte teng guk khawng hi inah Judah mite zah hong kithat ding hileh i leitawi kul ding. Cing zo lo. Tua tak Auschwitz kici a teng 14 a kithahna. Tua tak pen a thupi pen hi inah tua en nuam letmat lei khin ka paina ngu dollar 1000 val teng 10 val bei letmat lei khin lian leh piantit Farah pa ISIS ten a biakinn sungah a gawl a at tong kituak. Aih ciangah internet pana zingsangte a sana lungchung zi hanginah tua Pulan Auschwitz pen kikhak kihawh thei lo ci. Ko letmat lei ni tegel lian hong suak mawk. Doctor Cin Sian Khai a lung hong kham lo tak. A computer hong dom khe pei sia. Dahna peuhmah hang e i pai nading kikhak ci mawk ve ci. Lungkham kua pai ding. Hi mawk a i upna i cih pe pai ding. Pai lian. Tomgel leng a phual va tung. Internet a a san tawh kikhak hi a kici mawk a i cih kei zong a sung a lut ngam lo inah a pualam pana man khawng video khawng zaih in kai cih dangdang leh a security te khat hong pai inah hih pana na gal zaih sangin a sung a lut suk inla zaih leh te hoih zaw lo ding hiam ci e tua hi ei ka ut ci pah. A veka va zaih kha teitei sei deidei phot leng a tanglamna khat om mawk ahi ve. Mawk peuhmah. Anthony Lian in nunga lai hong khak ahi ve kei. Ka sponsor pan sia aw nong pai pen lamdang mahmah hi. Nong pai kha pen ko susi semta dinga a hoih loh pen kha sum a kingah loh mi nek loh hun khuadam hun hi inah. A hiangin na paina teng kong sponsor uh pen kha dang khempeuh sang tua nong pai kha ka vuan ngui uh pen tamzaw hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih man ute naute, eite Topa Pasian pen a kiningcing nuntakna hong pia nuam Topa hi. Na khanggui hong laihsak nuam Topa hi. Ei khangah buaih ngah om lo, PhD om lo, pilna gui khang inah an khing bel kham cinah i puten an bel khawh le tuk lamah khanggua leng khangin ei bel ulian gui hi lo inah cih pongmawkte pawl pen zuaupi hi inah Jesu a tua bang om lo. Na pupa hun a ulian a om ngei kei leh nang a pan ding hi pah. Na pupa hun a mi minthang a om ngei nai kei leh nang a minthang masa hi pah. Kei bang ka pupa hun a ka pu Mang Sum Lo Ngal tua bang mi theih nam ngei lo ahih ciang a Thawmte a kitheihna pen Sia Do Khup hi pah lel in a pan a Pasian in hong koih. Pupa pan a a minthang gui leng tua na Sia Do Khup pen a 55na hi khawng kici dih ve. Na om ngei lo ahih ciang a ei a pan hi ziau. Na pate unau buaih ngah khat zong a om kei leh nang buaih ngah masa no sung ahi pah lel ahi ve. Teci pang ding ka pate buaih ngah nam lo bilbel in a, kei a pan hi kha bilbel in ci dih lel ahi ve, haksa lo. Halleluiah. Tua hi men i Pasian pen hong niamkhiat nuam hi lo, hong pilsak, hong hausak, khangual hong bansak nuam Jehovah Pasian a bia tuiphumte hi mawk i hih manin ah, ahi bang thingtheng a nungta dingin na vision, na lametna, na upna koih ngiat lo ding. Tu laitak na haksatna pen tawm vei bek hi in, hih sangin a lianzaw, a lawhcingzaw, a ningcingzaw, a dimlet nuntakna Topa'n kei hong paipih ding hi cih pen up cih taka um ding. Up cih taka um ding. Kei tua bekbek tawh a na nungta hi ngei lawmte. Leitung gam khempeuh Mangpau thei het lo sa pai in tun paina ngam lai le zong pai pai lai ding. Sia Do Khup gammang cih mahmah khatvei zong om nai lo hi lai hi ve. A mawk peuhmah. Sia En No te bang PhD hi in Korea pai a, man sunga khum ngah manin ah, Sia En No in ah a lawmpa leisa kat khat na pua kha bilbel ahih ciang PhD khat mah Korea pa kiangah Tanzung a ten hong lehpuak sawm mawk in ah, hoih taka nong hopihsak kei ci tua Korea pan a hopih cianga lut hi ci Korea ka pai a maw. Korea om teng gen ahi ve. Sia nong lut ziau thei hampha ngel ci. I siapipa, i Sia Smith zong hiam khat ahi ve, amau i mipilte gel hi sawnsawn dan ahi ve. A tuate nangawn Korea tenah lut hak a saksak mahmah hin nang hong lut ziau cinah Sia Pau Khai hong khemna pen kizang thei bilbel dan ahi ve. Korea te pen a smart mahmah hinah suit le necktie tawh na pai ciuceu kei le ci mawkmawk tua Sia Pau Khai in. Kei zong a tua dan ahi le cin suit le necktie tawh vanleng tungah ka tuan le kei cih sim lo suit le necktie tawh tuang mahmah khat zong om kei sam ei tua. Ai a, airport tungte va pong ceca pian pah kai cianga nungak khat hinah ka mel zong siasa lo le liamah bangmah pau het lo a Korea ka tam nading sil hong tupsak kai ve. Topa phatin a sei dei kei peuh lecin kilut thei mawk ahi ve. Halleluiah. Japan pana mi a kilehpuak ziahziah, Narita Airport pan mi a kik ziahziah hun lai-a kei va pai in a khawsa bei khinpi tawh va pai. Amah a visa ngah pak lo ka ciah tua le tua kikal crusade bawl dia ka sap uh hi a cih a ni a bei khinpi a kei va pai dengdong. Lawmten Japan pen hih tawh baih lo dih vaw sia na crusade ding a bei khinpi ve cin. Bang le bang le pai ding cin pai. Ka kiangah ka tuanpih khat kia huhna ngen na ning ka cih leh Thai a Bangkok Airport a zana ka ngakna ah ka kianga lususu pa tawh tuang kha in a vanleng tungah tunte zong ihmu thapai a koi a va zana khiam tua pa zong. Ka tun dek mahmah uh teng kiphong form fill up ta uh kitung dih ta ei ci kei. Tua ciah kei zong pen Mangpau tawh bel gen thei lo hi cianga Mangpau dan khat tawh gen ek kai ve. Hih pen ka crusade a ni bei khinin a iangin ah hih a khawsa pen ka crusade bawl ding a ni a kipostpone hinah tua Japan ah na lavuakate kiang uang gensakin ka cih leh lungsim hoih lua khatin lunghimawh ken inntekte le no gamdangte a lut nading a tuamtuak hin lut khawm thei kei ninah a iang kei lut nang a va lut ningin ka man ciangin ah nang lutna hong gensak ding hing ci. Ya, siapa bang gamdang pai mun hi ven. Gamdang i paite bel amah a kitan si kai ve a lai khatkhat a a kikinkin hinah ka mingpa pen hong suak nawn kilkel lo. Kei hong kisam nading lai-a kei ding ta uh a ka mai-a pa man le kei hong kisam dih lian. Ka mai-a pa man pai lian kei dih ta nuai le pai le ka cih lian le. A hua takah na pai to teuteu bilbel inah Japan pau tawh amau kiho kei. Tua teng a man cianga tatang pia ziau in amah ciah lavuakah pan kei hong sam pai. Kam khat zong dot om lo a, Japan khat um tam nang phadangsa hong tupsak mawk ahi ve. Japan pau khat zong kisam lo. Nak tun baih lua ka hih cianga hong dawn dingte ban hong lap lo ahih cianga, va zong in a, kei tua taxi khawng tawh mawtaw tawh hong dawn ahih khak lecin tua mi ka parking sung khawnga ka van va kai in kei guak va paipai. Hong tun theih mahmah loh cianga airport ah lut kikin sum khek nong in a, Japan sum amah pia tang tawh hua phungset kul ahih cia, tua pia ka neih cianga phungset in a, hong dawn ding u Na Lian kianga, hong dawn lo na hi uh maw, kei hong tung ta veng e ka cih leh, hong dawn mah veng aw sia, koi ah om na hia ci-in a, ka kidawn pong uanga khatvei zong kimu ngei lopi kidawn hi ta in. Nang koi ah om na hia ci-in, tua phungset na gei tengah mi veng ka cih leh, hong mu ing ei sia ci-in a, ka phung ka khiat leh kei hi lam nga, amah hi lam nga. Sia Do Khup manlan dan pen computer in lap lo. Siapa bang Japan pai ahih ciang Japan te siam nel deuh dan pen tua meileng butate i lut ciangah hong khak a, mi a pai theih lohna a dal ding pen nga lip, nga phe dan khat hih didek in a, a kati khumte a pangah belin ging vet lo ahi ve. Singapore ten a san ngei ngai sing tumpi ka ti ahih cianga i kat khum leng phudung phudung sak e tua a tum phei gin ngaih peuhmah ahi ve. Japan ten a pek didek khat in ging lo sia ahi ve mau a. Japan pai cil i mawk ahih ciang Na Lian in a, i meileng tuan nang ticket hi ei sia hi ci, kei hong tawi pah. Meileng tuang. Tua pana pusuak hi ta. Aman ama kat khum pai. Ama kat khum a tua a kihong a kikhak ma ken vitsa kei pai man. Tua le a pua ka tun ciang ua zong a ticket ken tawi lai mawk ahih ciang lawmpa hong lau lo ta. Sia, nang dena hi hong khum lo maw ci. A khum nang om lopi kei hong pai ziau ve ne. Hong mu le maw sia hite zan teng gukguk a liausak in kikai het lo ci. Mawk ahi ve. Sia Do Khup manlan dan. Computer in lap lo hi ci. Topa phatphat phot. I Pasian sungah lungkim phot. Hong piak bangbang amen ci. Sikan zui. Mate gamtat hoih zu ne lo. Pawlpi mite in zu ne mah lo ding maw? Pastor zu ne tam peuhmah a ta. Tua tawh kimakaih maw, bang khantoh mah ding. Na khantoh nop leh khamtheih guihtheih zang lo ding. I Pasian mai zong ding. Tagah gentheih liangvaite it ding, hehpih ding. Tua hi peuh leh a kiningcing nuntakna Pasian in hong pia ding. Tua sang a sangzaw dinmunah i vekpi inah Topa in hong lamto kim ciat ta hen. Lungdam hi.